Orang Penang harus pulang, woi. Ayam lah. Itu suaranya. Ayo. Pukul. Pukul. Hop, diam. Ya, mati. Gua dulu muka itu muka orang bego. Jurus, jurus, coba jurus. Jurus keluarin. Gua tangkap. Tangkap. Pukul. Toh, what? Toh. Siapa yang meleng dia? Yang meleng dia, yang bego dia. Yang begini di penjara. Was. Ayo. Bodinya banyak. Gong, pilih dulu, Gong. Mana sih, Gong? Potong, Gong. Nggak ada orangnya. Penggemar kelapa ya.